MLA L Imkong Imchen janaise ajikali 21 defected NPF MLAs khan aru wapas NPF te jabole khobor olai thaka toh misha ase aru manu laga dimag pra olaise. Imchen janaise NDPP MLAs khan toh NPF nohoi kena dusra political parties khan logote milibole eku bhabna hi nai. Nagaland laga sabse pehla medical college Phrepache Kohima district te thaka toh ahibole thaka academic session 2023 pra shuru hobole ase. Etu khobor toh Minister for Health and Family Welfare S Pangnyu Phom pra janaise. Pura prithvi logote mili kena Nagaland te bi aji World Blood Donation Day manise. Ghaspani Battalion Assam Rifles pra CIHSR logo mili kena din manise aru sipai khan khun bi dise. Dimapur shehar te bi City Tower osor te program ayojan kurise Blood Donation Day laga upor te. Kohima Smart City Development Limited aru Kohima Municipal Council pra World Resources Institute India logote Memorandum of Understanding sign kurise. Etu MOU tu chutu bacha aru family khan nimite ekta safe, accessible, green, playful aru inclusive neighborhoods banabole nimite ase. Desh laga Prime Minister Narendra Modi pra alag alag departments khan ke aha ek saal adha te mission mode pra 10 lakh manu laga nokri dibole janaise. Etu recruitment toh sorkar department human resources laga review meeting loa piche te janaise. Sab manu ke salam. Apni khan etia Nagaland TV Nagamese Prime Time sai ase, ami Chipen Khung. Etia khobor khan details pra sai lobo. Nagaland laga sabse pehla medical college Phrepache Kohima district te thaka toh ahi thaka academic session 2023 pra shuru hobole ase. Etu jankari toh Minister for Health and Family Welfare S Pangnyu Phom pra janaise. S Pangnyu Phom pra tai laga residence pra media logote kotha kura homoi janaise 60% nishina kam toh khotom hoise. Aru hostel buildings toh contractors khan pra etu saal November aru December mohina te khotom hoi kena dibo koise. Minister pra bi college karne 60 post bana laga opor te jankari di kena ase. 60 post karne interview ekta etia tak bi loa nai koi kena Phom pra janaise. COVID-19 pandemic aha karan kam toh sob rukhai kena thakise, kintu etia toh kam shuru hoise. Poila te Kohima Medical College toh first batch students khan 2021-22 te enroll kuribole thakise, kintu bhabna kura nishina toh hua nai koise minister pra. Minister aro koise medical college Nagaland te shuru kuribole laga sapna toh Naga manu poila pra sai thaka ase, aro medical college laga foundation stone toh 2014 te Chief Minister Neiphiu Rio pra uthai dise. Invitation di kena RIMS laga technical experts aise college sabole, site sabole, college kinika shuru kuri kena jabole jankari technical process khan opor te janai dibole. College bana laga dam toh 189 crores aru Pradesh sorkar pra 170.05 crores dise, aru tate rupees 81.23 crores toh phelai kena ase koise. College, the present status, progress is 60%. And we are expecting, we are planning to start the academy by next session. So work is on the progress, and some buildings are going to be handed over by the contractor by the end of this year, most probably by November and December. So that is the status. So far, everything is under process. We cannot see now exactly. Some application we have received, but I cannot say exactly how many applications we have received. Of course, we have created 60 posts. And the registration of society, everything is set. And recently we have invited some expert, and they have come and visited. Yeah, no, actually it was because of COVID-19 pandemic. So many, you're blaming too much on the COVID-19. No, no, no. So many laborers have left, no? Now they all come back. So this for the internal, like, geological survey, That was already done, and survey, land survey, that is already done, and some roads are to be done now. April 29, 2022 te 21 NPF MLAs khan party chari kena NDPP party logote mili ja toh itu budli kuri kena NPF khan MLAs khan NPF te wapas jabole laga kisa ula toh sob misha ase koi kena MLA Imkong L Imchen pra press reminder ekta te janaise. Imkong pra koise enika kisa khan toh manu khan pra khushi khushi tai khan laga dimag pra bana laga ase. Aru NDPP pra MLAs khan NPF te wapas jabole toh bhabna te hi nai koise. Imkong pra koise MLA khan NDPP te join kura la faisla toh bhal pra bhabna kuri kena loise. Aru etu bhabna kuri kena kadam utha laga ase. Etu nimite 42 NDPP MLAs party NPF nohoile bi alag political parties logote mili kena kam kuribole toh sob misha ase aru enika laga kotha toh tai khan kote bi ula nai koi kena janaise. Enika misha kotha ula toh MLAs khan laga majote, tai khan laga majote confusion aru discord anibole nimite hi ula laga ase koi kena MLA Imkong pra janaise. Chief Minister Neiphiu Rio pra Tuesday din Sovima bosti te Department of Underdeveloped Areas laga guest house khulai dishe. Data toh Department for Development of Underdeveloped Areas laga under te ase aru department pra janaishe etu data guest house pra Eastern Naga manu khan nimite bishi faida hobo aru etu logote Eastern Nagaland pra kiman bi organizations aru bodies khan ase etu khan sob etu guest house toh chulabole paribo. Inauguration program te Pangnyu Phom, convener ENLU, Tsapikiu Sangtam, President ENPO, L Shahato Yimkhiung, President ENPU bi shamil thakishe. Aru program laga chief guest toh Chief Minister Rio thakishe. Chief Minister Rio pra program te kotha kura samay koishe, reservation, backwardness aru underdeveloped laga bhabna nathakibi koi kena, kintu Eastern Naga khan bi bishi age jai ase aru competitive exam nohoile bi academic exam khan te bi merit pra pass hua bishi ase. Etu ekla nohoi kena Chief Minister pra Eastern Nagaland aru Nagaland laga problems khan bi kinika samadhan anibo aru kinika age loi jabo etu upor te bi kotha patise. Of backwardness. Etu tu backward nohole underdeveloped area koi kena matia tu etu tu bhal kam nohoi to. Apna khan bishi bhal hoise. Etu competitive te bi olai, NPSC hobi aru dusra te bi. Etu bar ami hunia tu matric result te bi top 20 te ENPO para choita olaise koi kena ami hunise to. So that means you are doing much better than some advanced tribes. Ki jani ami etu onko kuri sa nai, kintu dangor tribe khan bi out of 26 olabole tu digdar ase. I don't think that is you are achieving. You don't have that mentality of reservation, of backwardness. Etu tu backward nohole underdeveloped area koi kena matia tu etu tu bhal kam nohoi to. World Blood Donors Day toh 14 June te manishe, aru etu homoi te Nagaland laga alag alag jaga te Blood Donors Day manishe. Ghaspani Battalion, Assam Rifles pra Christian Institute of Health Sciences and Research Dimapur logote mili kena World Blood Donors Day toh manishe. Zoe Theatre School of Ministry, Nihoto Bosti, Dimapur aru Unity College of Teacher Education pra bi Dimapur te World Blood Donor Day toh manishe. Program te short street play khan bi dikhaishe aru tai khan play te janta khan ke ekta unit khun pra manu ekta laga zindagi aru jivan bachabole paria toh janai dishe. Dimapur laga program toh Ministry of Culture and National School of Drama, NSD, pra Azadi Ka Amrit Mahotsav under te World Blood Donor Day laga occasion homoi te present kurishe. Program laga theme toh Raktan Mahadan, Each One Save One laga under te thakishe. Group pra Nukat Natak, street play koi kena tinta shows to Dimapur laga alag jaga te dikhaise. Ekta to 2:30 PM City Tower osor te NRL petrol pump thakise. Dusra to 3:30 PM te New Market te thakise aru tisra to 5 PM railway station te dikhaise. Aru etu program to blood laga jaruri aru khas aru blood donation aru chanda khan ke manu laga jivan bachabole jankari dia laga thakise. Apni khan khali na jabo, kiba ekta ta. Mohan sab phone dibo. Zoya Taylor School of Ministry aru Unity College of Teachers Education mili kena aha to. Iman kahani dina ase. Are, kuntu laga tai log kuri ase. Zoya Taylor School of Ministry aru Unity College of Teachers Education milai kena National School of Drama para ekta kam pathaise. Etu task dia tu ki task ase koile World Blood Donors Day celebration kura tu etu la ekta effort ekta te ami khan bi join kuribo parise. To koa nishina etia street play kuri loise ami khan. To etu la motive tu actually to create an awareness of blood, donating the blood and also blood disease, aro khun di kena ki labh pai etu khan ami khan manu khan ke sob ke ponchai dibo karne Azadi Ka Amrit Mahotsav itu naam te Blood Donors Day bi mani ase. To khali Dimapur te nohoi, 15 groups, that is, sorry, 15 states, in 15 states, 25 groups, 25 groups pra three three performance hoi ase. So 25 into 3, 75, which marks 75 years of Indian independence. To koa nishina itu hi celebrate kurile aro dunia mohan India te sob te khun donors, khun donate kuribo lage ina koi kena sob ke India manu khan sob ke nohole bi world te message pathabo karne itu kuri ase national. Nagaland Police pra general public khan ke sob ke judi kunba officer pra corruption nohole bribe aru kala tarika chulaise koile to Crime Investigation Department ke khobor dibole janaise. Police koise Public Service of State Government, Government of India, State and Central Police Sector Undertakings, banks laga employees logote bishi dam saman thakia puisa kala tarika pra mangya corruption kuria khan sob State Crime Branch laga police station, Police Headquarters Kohima laga officer in charge ke complain kuribole janaise. Complain khan to 6009 308 037 aru State Crime Branch laga crimepsngl@gov.in te mail kuribole janaise. Nagaland Police koise corruption to ekta agency ekla laga zimidari nohoi aro sob manu mili kena kuribole ake etu hatabole. Kun complain kurise etu laga pehchan to khulasa na kuribo koi kena bi janai dise. Chang Wetoshi Setchang, kun Chang students laga apex body ase, tai khan pra Monday din District Institution of Education and Training Tuensang laga office to bon kuri dise. Chang Students Conference pra joa bar May 12 te Commissioner Nagaland ke ultimatum dise. Etu ultimatum to 15 din majute DIET to alag jaga pra relocate kuribole nimite mati kinibole koise. Pradesh Sarkar, State Council of Education Research and Training Department aru mati malik majute DIET relocation nimite Memorandum of Understanding bi sign kurise June 27, 2017 te aru May 2018 aru September 2019 aru March 2022 te. Hoile bi sorkar aru department pra payment bi kura nai koi kena jani paise. Sorkar laga nakamyab nimite developmental activities rupees 9 crore 37 lakh 56,000 nishina to rukhai kena ase. Etu opor te CWS pra koise judi sorkar phale pra bhal jawab aha nai koile tai khan to kadam uthai kena andolan kuribo koise. Kohima Smart City Development Limited aru Kohima Municipal Council pra World Resources Institute India logote Monday din Memorandum of Understanding sign kurise. Etu MOU tu chutu bacha aru family khan nimite ekta safe, accessible, green, playful aru inclusive neighborhoods banabole nimite ase. Chief Executive Officer KSCDL aru KMC Administrator pra GM Planning KSCDL aru WRI India team members laga osor te sign kurise. Kohima Scale Up Plan tu atta strategies opor sai kena banabo koise. State Bank of India pra Monday din Nagaland State Resource Centre for Women ke ekta Mahindra Bolero gari donate kuri dishe. Ekta chutu program Hotel Vivar Kohima te loa homoi Deputy Managing Director SBI Corporate Centre Office Mumbai Pravin Raghavendra pra gari to hand over kurishe. Pravin koishe SRCW pra Pradesh te maiki khan nimite bishi bhal kam kuri aha pra itu donation to di ase. State Commission for Women Chairperson Krinio Dachu pra bi lagi thaka gari to donate kura nimite SBI ke bishi dhanyabad janaishe. Department of Health and Family Welfare laga Minister S Pangnyu Phom pra koishe, tai khan department pra Seva Sushasan aur Garib Kalyan Parv logote bhitor te free medical camp ayojon kuribole ase koishe. Health camp to Pradesh laga sub district te thakibo. Health camp pra free medical camp, free dawai aru free checkup khan kuribo koishe. Itu health camp te dukhi manu aru kun medical facilities napai, itu khan ke punchai dibo nimite ayojon kuri ase. Prime Minister Modi laga 8 sal sorkar hua nimite 15 days celebration rakhia to Kohima te tribal mela logote samapt hobo. My Department of Health and Family Welfare, Government of Nagaland is conducting free medical camp in all the districts of Nagaland as part of Seva, Service to Humanity. The health camp will provide free checkup, free medicine distribution, and free medical intervention as a means to reach out to the poor and needy on the occasion of Seva Sushasan aur Garib Kalyan Parv. The 15 days long celebration of Prime Minister's 8 years successful government will wind up with a tribal mela in Kohima to be organized by State Morcha Nagaland on 15 of June 2022. Cultural display, indigenous games and cultural exhibition will be held in the closing ceremony of Seva Sushasan aur Garib Kalyan Parv. All these activities are done so to create more public awareness, keeping in mind the spirit of National Health Mission Nagaland, Department of Health and Family Welfare pra Shija Hospitals and Research Institute Imphal, Manipur logote mili kena bacha khan karne free heart disease detection camp June 18 te ayojon kuribole ase. Camp to 10 baji pra shuru kuri kena District Hospital Dimapur te thakibo. Free heart disease detection camp to RBSK program National Health Mission Nagaland laga ase, aru camp te free consultation aru free echo thakibo. Aru itu camp to sob manu ke avail kuribole janaise. Bhandari te September moina pra shuru kuri kena single use plastic to sob bon kuribole ase. Additional Deputy Commissioner Bhandari Rohit Singh pra janaise, environmental hazardous nature thakia single use plastic carry bags khan September 2022 pra sob bon kuribo. ADC pra circular ekta te janaise, plastic sticks thakia earbuds khan decoration karne polystyrene, thermocol, flags karne plastic sticks, balloons, ice cream, candy sticks nishina polystyrene commodities khan to July 1, 2022 pra mana kuri ase chulabole. Sob eatery materials aru water bottles khan environmental hazards thaka khan prohibitory order te shamil hobo koi kena janaise. ADC pra public educational, religious institutions, hotels, restaurants, commercial establishments aru business houses khan ke itu mana kuria plastic saman khan stock te narakhibi koi kena janai dise, aru tai khan itu chula janise koile to fine lobo aru directives hisab te saza dibo koise. Assam te Monday rati pani bishi giri kena Guwahati laga jaga sab halat bia hoi kena ase. Pani gira opor te Borgaon osor te Nizarbar area te landslide bi hoi kena Tuesday din charjun manu laga mot bi hoise. GS Road, Zoo Road, Beltola, Hatigaon, Garchuk, National Highway 37, Nalapara, Bhetapara, Chandmari nishina aro alag alag jaga khan te pani pet tak uthi kena bishi manu aha ja karne dukh samna kurise. Indian Meteorological Department pra aha olop din nimite pani toh bishi giri thakibo koise aro etu nimite Assam te red alert bi janai dise. Etu opor district administration pra manu khan ke andaz te bahar na olabi koise. Judi kiba ekdam khas kam ulaise koile toh hoshiar pra birabi koi kena sandesh dise. Borgaon osor te Nizarbar jaga Guwahati te Tuesday din mati dangor giri kena charjun laga mot hoise. Monday rati para pani bishi gira opor te mati toh girise. Khobor pa hisab te police aro fire emergency services team khan para jaga te jai kena charjun laga lash toh bisari paise. Police koa hisab te etu mot hua majot te tinjun toh Dhubri para ase aro ekjun toh Kokrajhar laga ase. Tai khan toh bhara ghor te thakise aro ghor bana kam kura khan thakise. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma para Monday din Tezpur te ekta positive note para DCs conference toh samat kurise. Deputy Commissioner Conference 27 ghanta thakise aro ekta positive note para samat hoise. Conference te state laga overall vikas te kotha pak kurise aro last mile scheme delivery opor te special dhyan dise. Sarma para conference te cultural icons aro tai khan laga legacy highlight kurise. October mohina te SP conference Deragaon te thakibole ase koi kena bi khobor paise. North East te June 17 tak nimite pani bishi giribo koi kena Indian Meteorological Department para Monday din te khobor janaise. IMD para koise etu logote Assam aro Meghalaya te red alert dise aro Arunachal Pradesh ke June 17 tak nimite orange alert dise. Jua 24 ghanta majote Assam aro Meghalaya laga kunba jaga te pani bishi giri kena mati khan bishi giria laga khobor paise aro landslide aro floods khan bishi hua laga khobor paise. Kunba enika hadsa te manu laga jan ja bi khobor paise. Mizoram Opposition Congress Party para Monday din Chief Minister Zoramthanga para puila Congress sorkar chula samite state health care scheme laga implementation opor remark kura toh etu sabole opor mang kurise. Congress spokesperson Dr. Lallianzuala para press conference te koise, Chief Minister Zoramthanga para conference ekta te Samagra employees ke address kura samite Congress para Mizoram State Health Care Scheme banabole 1 taka bi dia nai. 2008 para 2018 tak te power thaka samite Congress para tai laga remarks khilaf ase aro etu tu Congress laga reputation biya kuri ase. Aro CM para June mohina agate maaf mangibi nohoile toh measures lobo koise. Desh laga Prime Minister Narendra Modi para alag alag departments khan ke aha ek saal adha majote mission mode para 10 lakh manu laga nokri dibi koise. Etu recruitment toh Prime Minister Modi para alag alag sorkar department aro ministries laga human resources laga review loa pichete kurise. Desh te unemployment opor te opposition para bishi criticize kura nimite faisla toh uthaise. Union Defence Minister Rajnath Singh para Tuesday din janaise, Cabinet Committee on Security para ekta khas faisla loi kena Agnipath Yojana toh chula suru kuribole manzur kurise. Etu yojana under te 46,000 Agniveers Indian Armed Forces te moka pabo 4 saal nimite. Defence Minister Rajnath Singh koise Agnipath Yojana laga maksad toh Indian Armed Forces ke jawan banabole laga ase. Union Minister koise yojana para jawan chokra chokri khan ke nutun technologies te gyan dibo aro nijor laga gaon mazbut rakhibole bi sikhabo. Etu yojana para bi nokri moka bishi banabo kishim kishim jaga te. India laga nutun president nimite chunav punchi thaka homoi te opposition parties khan former Union Minister Sharad Pawar ke presidential candidate uthabole koshish kura toh Pawar pra mana kurishe. Sharad Pawar janaishe tai presidential chunav te khara na kuribo. Itia khobor chuli thaka hisab te Congress leader Ghulam Nabi Azad laga naam ulai ase opposition nimite khara kuribole. Congress pra tai khan laga mudut janai dishe Sharad Pawar ke. Senior Congress leader Mallikarjun Kharge pra bi party president Sonia Gandhi laga sandesh loi kena Sharad Pawar ke log kurishe jua Thursday din. Dusra khobor te Aam Aadmi Party leader Sanjay Singh pra bi Pawar logote kotha kurishe. Congress leader Mallikarjun Kharge toh Maharashtra Chief Minister Uddhav Thackeray, Tamil Nadu Chief Minister MK Stalin logote bi kotha bak kurishe. Kharge toh West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee logote bi etu opor te kotha patishe. Mamata Banerjee pra opposition meeting mati kena ase Delhi te Wednesday din presidential chunav nimite kotha kuribole. Presidential chunav toh July 18 te hobo. Uttarakhand laga Aam Aadmi Party Chief Deepak Bali toh Monday din tai laga post aro party membership pra resign kurishe. Bali pra tai laga resignation Aam Aadmi Party Chief Arvind Kejriwal ke dishe. Bali pra koishe tai toh party laga methodology toh thik nalage aro etu nimite resign kuri ase. Bali laga resignation toh jua bar Uttarakhand Assembly election te Aam Aadmi Party laga Chief Ministerial candidate retired Colonel Ajay Godiyal pra BJP te shamil hui ja piche te aishe. Union Minister for Railways, Communications and Electronics and Information Technology, Ashwini Vaishnaw pra Startups for Railways koi kena WKTA innovative scheme launch kurishe. Etu policy pra operation, maintenance aru infrastructure field te scale aru efficiency anibo. Dangor aru untapped startup ecosystem te participate kuri kena. Vaishnaw pra startup khan ke etu moka lobi aru railways phale pra 50% capital grant, market scale aru ecosystem te modot kuribo kuishe. Enhanced funding kamyab innovators laga prototypes performance opor dibo aru transparent aru fair system pra innovation ke chunibo kuishe. Assam laga Dima Hasao te railway rasta thik thak jai ase aru aste pra normalcy te ahi ase koi kena North Frontier Railways pra janaishe. Poila May moina te pani bishi giri kena Lumding aru Badarpur hill section te mati giri kena 85 kilometer railway track to affect hoise. Etu section te 61 location breach hoise aru Tripura, Mizoram, Manipur aru Assam te jabole dikdari samna kurise. Etia 46 jaga te restoration khotom hoise aru 15 critical jaga te restoration to pura puri jai ase. National Herald money laundering case te Tuesday din Congress leader Rahul Gandhi ke Enforcement Directorate office pra second day questioning karne mati kena 4 ghanta kotha patishe. Rahul Gandhi logote Congress leader General Secretary Priyanka Gandhi Vadra bi thakishe aru officials laga khobor hisab te Rahul Gandhi laga statement to criminal sections of Prevention of Money Laundering Act laga under te record kuria janaishe. Enforcement Directorate pra Monday te bi money laundering probe te Congress leader Rahul Gandhi ke 10 ghanta huta huti kurishe. Etu jhamela laga opor te Congress party khan khushi napa hoi kena andolan jaishe aru etu samite Congress workers khan ke Delhi police pra giraftar kuri kena kabza kurina rakhi dishe. Aru Indian Youth Congress President Srinivas BV ke bi Delhi police pra Tuesday din detain kurishe. Delhi laga Health Minister Satyendra Jain kuntu Enforcement Directorate pra May 30 te money laundering case opor te giraftar kurishe, tai to June 18 tak jail te thakibo koi kena Tuesday din court pra tai laga bail plea to reserve kuri kena janaishe. Special Judge Gitanjali Goyal pra order to reverse kuri kena June 18 tak jail thakibole laga order dishe. Home Minister to judicial custody te ase koi kena jani paishe. Prime Minister Narendra Modi to Tuesday din Maharashtra jaishe. Etu homoi te Jagat Guru Sri Sant Tukaram Maharaj Temple Dehu Pune te thaka to inaugurate kuri dishe. Prime Minister Modi to Jal Bhushan Building aru Gallery of Revolutionaries, Raj Bhavan Mumbai te thaka bi inaugurate kuri dishe, kuribole thakishe sham 6 baji nishina te. Modi to aru sham 6 baji nishina te Mumbai Samachar laga Dwishatabdi Mahotsav Bandra Kurla Complex te hobo thaka te bi hissa lobo. Vishwa Hindu Parishad pra Tuesday din janaise, tai khan laga youth wing Bajrang Dal activist khan Thursday din pura desh te andolan kuribo. Etu andolan toh Prophet Muhammad laga mamla nimite Islamic extremist pra desh laga kishim kishim pradesh te bishi jhamela bana nimite ase koise. VHP janaise, tai khan desh laga sub district administrations headquarters te sit-in andolan kuri kena President Ram Nath Kovind ke memorandum dibo. VHP pra masjid khan ke suku rakhibole aru June 10 laga ghatna te hat thaka khan ke giraftar kuri kena saza dibole mang kurise. VHP laga Delhi unit pra bi Delhi laga manu khan ke mandir te jama kuri kena Hanuman Chalisa puribi aru June 10 ghatna khilaf andolan kuribole sandesh punchaise. Uttar Pradesh te June 10 laga maramari hua opor police pra milai kena sab 337 manu ke giraftar kuri kena ase, kishim kishim districts pra. Additional Director General of Police, Law and Order, Prashant Kumar janai dia hisab te Prayagraj pra 92 manu giraftar kuri kena ase, Saharanpur pra 83, Hathras pra 52, Ambedkar Nagar pra 41, Moradabad pra 40, Firozabad pra 18, Aligarh pra six, aru Jalaun pra panchta manu giraftar hoi kena ase. ADGP aru janaise 13 FIRs bi darj kuri kena ase Friday maramari opor te. Suspend hoi kena thaka BJP spokesperson Nupur Sharma aru khetai dia party leader Naveen Kumar Jindal pra Prophet Muhammad khilaf kotha koa nimite kishim kishim pradesh te bishi jhamela chuli ase. Srinagar Police pra Tuesday din Srinagar laga Bemina jaga te duita atangwadi ke encounter te morai dise. Encounter te ekta police bi jokhom paise. Kashmir Zone Police pra koise duita terrorist to Lashkar-e-Taiba laga link ase aru encounter te morai dia duijon laga naam to Abdullah Gojri aru Adil Hussain Mir ase koi kena janai dise. Police pra etu duijon to Sopore encounter pura kura homoi te polai ja majo te thakise aru poila pra police khan bisari thakise koise. Police authorities khan pra encounter to dangor kamyab ase koise. Air India ke aviation regulator Directorate General of Civil Aviation pra rupees 10 lakh fine loise, valid tickets thura passengers khan ke flight te bohibole mana kuri kena aru passengers khan ke bi compensation nadia nimite. Directorate General of Civil Aviation janaise airline pra kunba niyom nachula dikhi paise. DGCA pra Bengaluru, Hyderabad aru Delhi te jaanch kura samite jani paise Air India pra passengers khan ke compensation nadia to. Etu piche te show cause notice aru hearing bi thakise. DGCA pra airline ke juldi passengers ke compensation dia policy to chula suru kuribi koise aru judi kura nai koile tai khan pra kadam uthabo koise. Mukesh Ambani Viacom 18 Monday te Indian Premier League laga 2023-2027 cycle laga digital rights paise aru Disney Hotstar pra television to broadcast rights paise. Viacom 18 pra aru ekta bhal content hasil kurise. Etia Ambani laga media platform hodai sal average te 600 million users pabo. Digital rights 20,500 crore nimite auction kurise. TV broadcast te 23,575 crore pra auction kurise. Liverpool Football Club pra Tuesday din tai khan laga club record signing confirm kurise. Liverpool pra bishi diri nimite khetai thaka Benfica FC laga striker Darwin Nunez ke record 85 million euros pra kinise aru deal te additional 25 million pounds ase, kintu total amount to 100 million euros nishina ulai. Liverpool laga world class striker Sadio Mane laga future ekta etia tak uncertain ase, kintu Bayern Munich pra tai ke strong interest ase. Aru judi Mane Bayern te jaile Darwin Nunez to Sadio Mane laga perfect replacement hobo. Manchester City pra superstar Erling Haaland ke kini kena Premier League te rivals Liverpool ekta strong statement dise. Hoilebi Liverpool pra 6 foot 2 striker Nunes ke kini kena aru ahi thaka 2022-23 league campaign te larai kuribole tayar ase koi kena proof kurishe. Darwin Nunes ke kinia toh Premier League te fifth most expensive signing ase. Nagamese Prime Time te iman thaki ase, ami khan aru log kuribo 7 baji te English Prime Time te. Sai thakibi Nagaland TV. Dhanyabad. New YY Dynamite in